Reit, so ni'n syllu yn ysla. Oh my god. So bod nhw'n Dwi'n mynd i'ch goffa. Gyd i ni. Beth yw'n nhw? Oh my god! Dwi'n meddwl bod yn sori. Oh my god! Dwi'n picture the photo. Dwi'n mynd e? Nanon i fi. Fi'n dod o Gaerdydd ac fi'n fyfyrwraig ym Mhrifysgol Aberystwyth. Fi wedi penderfynu heddi ymuno yn ffrindi Marged i gael blas ar godro. Mae yn bach yn bwysig, ne? Dwi'n stopio nhw mas yna? Fel kind of disinfectant, so neud siŵr bod nhw'n teithio nhw'n lan cyn bod nhw'n rhoi'r machine yno. Mae'n rhoi'r machine yno. Oh my god. Weithiau maen nhw'n domi a peswch yn bryd, so mae'n flying. Be ydych chi'n neud wrth nhw'n dolyg then? Ydych chi'n cael brec? Neu? O na, sy'n brec i gael. O gwbl? Na, maen nhw'n godro 2 waith y dydd, 7 o'r wrthod, 365 days here. Really? Oh my god. So, yn sôn o dwrnod oed, yn tueddu codi'n gynt y bore, cael jobs yn gyd i wneud. Okay. Ond sy'n ni'n cael brecwast, ni'n jyst yn cael cyn Nadolig straight. So, tia. Straight away? So, nawr, beth mae'n yn bore, ni'n cyn Nadolig. A wedyn... Nice? Wedyn. Really? Spot on. Ideal. A wedyn, ni'n mynd am wach, ni'n mynd i weld teulu, a wedyn, dyn ôl yn 4. Right. Ond ni'n cael brec yn dyn. Yeah. Mae'n change o'r arferol. Yeah. Ti'n gallu imagine o dy fywyd i heb godro? Wel, yn eitha neis trial. Ie. Ond sa'n fawr, fi'n credu jyst wedi cael ei magu pan gwrdd. Sa'n rili wedi cael profiad. O, ddim. So mae teulu'n rili O, ie. Teulu, family team werth. Yn rili beth ydych hebdo. Ydyn nhw'n frustrating weithiau? Os yw'n dad ti bod yn annoying bod yn godro? Ie. Wel, ni'n ffalwcus, ni'n tueddu dwi'n mlaen fe gilydd. Ie. Yn beth ys nhw'n stag cytuno, yn gyffredinol ar cyfan mi fel O, da iawn. Good. Ti'n modd y dewis fi. Bysa ti erioed yn meddwl fel gadael ffarm? Gadael godro? Wel, falle. Wel, ond swydd. Cael change. Rannol, ie. Ie. Wel, bydd gwyd i mynd i'r rhywle arall i cael profiad, achos y gwyll syniadau, so mae'n gwella Ie. beth stan i fan hyn. Ie. Mae'n ddigon. So, er mwyn dod nôl i wella fan Ie. fel. Mae'r profiad o odro wedi bod yn ddiddorol iawn i weid y lleia. Ar ôl bod mor agos at yr anifeiliaid, felly deall yn iawn pa bod gan Marged gymaint o gariad tuag at y diwydiant arbennig yma. I gyroni'r dydd, ges i gyfle i flasu'r llath, a hynny yn y ffordd gorau posib, paned o de.